Alexan Firik Fit Sed Leon Mogu da io del mondo Mogu da io del mondo Mogu da yodad monday rozovi khshi doshtamon Mogu da yodad monday ahdi bayni ambastamon Mogu da yodad monday uqa qawlu qasamad Mogu da yodad monday Mogu ki narasanad Mogu izome kasham Mogu naka shakartata akam bina meksham Mogu siyo naka naqirtaqta Mogu naqa padasta Mogu narasa labota Mogu da yodomas yodoroma igapota Mara da yodamas khanda vishwa vnazat Mara da yodamas muyo izardi tarazat Mara da yodamas kirtavruy moli sarat Mara da yodamas mahkamat peshi baradai pai moda nabdi salon ba salon nabdi farishta bdi valo iqaram nabdi orzu das bi safet bdak Merci siyone khshbakti bisyo me khosti Sumi ziyod ne yak bachak dikhta bdorzut Spirala bordne pai dandom nabda Gardanodne telefoni senzirni da nazari të voj Mabët Nokia bilani be pështë këta ja kanë tak nomi mabët Qarko falak tarafi më qarë razata gija jota Zeri poj zafshit no musi martë bugu da jotaj Bugu da jotët mondaj u khakaulu khasamët Bugu da jotët mondaj bugu kinara sanët Bugu da jodët dasa be khotire gizashtamon Das ba dast bar babar ardi jak jogashtamon Bugu oxi da jodët das va da oj ki mada dodi qasam boloi qasam ki to khir qatime moni neki sadafsuz na estodi vadai dodata durum kadi ay khotira shikasti hama qasam ta khazongash bogi ishqum nome da geli das ba dastam dunyon pray gam darshit har shav zayobish mastam Yadi ishki haromet suzondu khokistarim kad yadi ruzai gizashta ghamzaday dar badarim kad bolay dilimda pay zakhmi tiri zadayu harom orzuyi murda nakardim vaqte ki mara toqamon diga quvatim namon ki bardorim g'ami darshad honis faromushim kaduy kad sayfai ishqi nafshabad marshab kalambar da zayobish kholi kam shisha asiri azob dardi gham basma zindon nishta be harakat dast pom zeri khogorzu bu havasom amay chimay dast nomusi mardiyam namonde khida biras badodem ki yusi yoq kad ruzoma Dilish nasu vaqte did azob dardi girya hama ki aruz dorash mekadim sabri natoqa namon mamay dilsuzi oshiq chidim miraxi chamedona neki befoyda biday zora kadam girya hom ayaval digasha dust me doshtai be nomusi harom